Ib tsoom phooj ywg na, ob lub me yog Xab Yaj Thawj na. Lub loj loj tom no yog cov laus hu ua hais tias Hmab Cab Qaib, los yog nyob rau niag nas niag noog teb tiaj saub puam uas muaj ntxhw thiab ntxhuav, hav ntoo loj loj txias zias, muaj tej lub txiv qos npua nyob rau saum ntoo los yog hauv av mas zoo ua tshuaj tsis zoo ua tshuaj. Ces yog lub tom no na, Lauj Ceeb na, nqa tom Lauj Ceeb phu Huaib Kham sab nraud tsev huab tais sab nraud na, ntawd tsev huab tais sab nraud huab tais thiaj cog tseg thiaj muaj xwb na. Ho ob lub txiv qos npua no nqa pem lub zos Npab Phab, Khas Khaib Khas Xis Thab Noom Xab Cum Uv Nyiam Nyiam Oj tuaj na. No yog npawg Koo Tsa Lus Kej tuaj nyob rau tom Poom Tha nqa tuaj na, seb tus twg paub tshuaj dab tsi ho qhia thiab, ho kuv paub mas tshuaj zoo tso quav ntshav na, ob lub uas Xab Yaj Thawj na, ho lub Hmab Cab Qaib tom no mas kuv tsis tau paub na, tab sis mas cov laus hais tias zoo ua tshuaj thiab no kuv de tau los ces kuv muab thaij tso no tus twg paub los ho qhia tuaj na, tsoom phooj ywg na. Hmab Cab Qaib na lub loj loj na, ob lub me me ces yog Xab Yaj Thawj os. Li ntawd xwb os, tus twg paub li cas qhia tuaj na, sib ntsib dua na.